Ar stand-up padal, kou ohe e he nalou. Lies ar lies, a tud di wahaen anu lennau. Yann i, i serfa en yo. Ni Mi brasor yeo flanchen, hag open tra i talhant ar pagay o deo arn. Yann i rober stand-up padal, pa a za son. Pe kou ohe e he nalou. Pe jolain a za son a hanoulen, e a waiek, ma kavit juel. Rag asa ima orin ar spotsen. Jet ar pagay i helon kas o flanchen e rook. Le viat, a bu pavion en hon hon ulen. Es oche a veid ar surf dre ar pagai a dre ar pranchen brasoch. Chetu perec e rec cemen Ir sport cour. Dor a med ar stand-up paddle ne tse an torad diwenyan. Ta cou ar surf e djurion eu. A dal ir glen amzer e varikiae an awayanet ar gaz e ar pranchen eu kwet hir. Ir pagai a himplijent da leviadeu e rol so ki al kreon en dwe ar sportsen d'un mahre hon. I serfain, i tiskwaye an ue ledi, pe an no dweche daun rag ar mor braz, ar pen potore da zerfe. Ar planchen kouha kevet jet arke oro gourion, a oe kaoni ar rouanez kane amoun. Rened i dwe ar i bro, ar pevar zegvet kanvet. Chal a di chal. Goude bout a loubet ar vro, an europe hag an dud ar religion ou doue kavet dijoja par sport, ragen o noeh e ye an awayanet de zeur di Du fenet gron se oue nesa, met tu so o doue darhet de zeur fein regur. Bec braz ar reaz ar sport, kan vlezadou goudi, adal ar prezadou mil nahan ar er stadou in an eut hag en Australia. U brech, i webek djuelet ar planchen seur tchetan en Europa. Digaset i webet a California, jet Adrien durupt. Boazur a, a tizavur. Peust radennau in greit e skoublek e mil na hont sech. Ir mor a dut. Muir a veit hanter kant mil dan a ra stand-up paddle e fran sinyeu. Un darnvad a neuhe e kaledonia neuhi. Kenc'h rivadegau a gaver un tamidji peup lec bremañ eue. Tud a bep sort a hal gobir a sportsan. Rak surfain an ou lennau nende chid leet. Gelet e himplijout ar planchen a vei mounet ar an deur. Ar vour, per a lennau, Achetera où, ahoua, ahoua. Il me dira le hasard en nature a de gaves plus durs à rendre.